Abak manelepon. Aduh, kok tiba-tiba Abak nelepon? Ada apa ya? Aduh, apa yang mau saya bilang sama Abak nanti nih? Saya jadi grogi. Maksudnya bukan grogi. Jadi takuik ambo. Aduh, angkek, angkek nggak ya, angkek nggak ya? Oh, angkek aja deh. Halo, Bak. Halo. Zam. Apo, Bak? Abak nyo suruah mambalian boderek, sia ka Abak seyo mambalian boderek? Ang ndak di rumah, malalai karajo ang sahari pentan. Dima ang, Inak? Anu, Bak. Awak di Dima? Awak di rumah Etek Fitri. Manga ang ka rumah si Fitri tu? Apo nan gadang kin? Anak gadih si Fitri nan namo Sita tu, nan unyo-unyoan tu ari tu siang di sinan. Baru Ita kan nan unun-ununian. Ndak ado doh. Wah, Abak lah sakik model ko lah ujua. Lah malalo angok cicik tingga ang malala jo, saban ari malala jo ka rumah si Fitri tun. Beko ang dijebak eh beko, ndak ado urang ilang ang lai doh. Ang kini ko papandai urang kini, pulanglah Abak mambalian boderek ah. Iyo, Bak. Capeklah, beko Abak malalo angok lai, 7 ari lansuang beko. Lamo bana. Ang balian capek. Seram kali lah Abak iko. Janganlah Abak malalo angok pulak ni. Beka lah, tunggu dulu. Kalau lalu ka rumah kadai si Ijai tu, ang bali sinan beko deh. Ni danga dek ang tu. Pitisnya gimana ini, Bak? Ko tu rumah baganti kepeang tun. Pulang capek. Jadi, Bak, iya. Ni mau berangkat lagi ni. Iyo, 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 lang basagawa aja ang taruih. Iyo, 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 sabanta iyo, tapi ndak tibo di rumah doh. Lam sagawa? Nggak ada apa-apa lam sagawa doh, Bak. Ni danga dek ang tu. Pulang capek. Ah. Nah, barantian ah, bala, nah, kok lalok le doh ah. Lah manjadi Abak soya, Abak tungguan di rumah capek deh. Ini lekas pulang, Pak. Iya, iya. Di mana ko, capek? Ah, lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sungguah sengaja bilang gue sakik, biar lo nggak main rumah lagi ke rumah si Fitri itu. Aku tahu akal buruknya si Fitri itu. Anaknya itu, anak gadisnya itu, sengaja susuruh anak bujang aku ke sana mamain, biar digerebek orang dia nanti itu, biar hilang uang hilang anak aku, nggak capek-capek dia membayar uang hilang nanti. Setahu aku, si Fitri tu akalnya busuak tu. Nah, kok tibo rumah ko purak disampu je wak, kok tibo rumah beko, baganti. Udah ang jam den kicuah. Abak ko leh. Begang mana ya awak mamain ka rumah ini Fitri ko? Jaleh awak cinta mati dek si Ita tu. Larang-larang taruih mamain ka rumah ni Fitri. Kecek awak beko uang ilang, uang ilang awak kecek. Awak kecek mamanga awak, aduh, mamanga aja deh. Alasan eh, abak sakik kapalo, dah tahu bunyi ko. Dia suruah bali boderek, boderek. Tibo rumahnyo di purak disampu je tu. Maleh wak abak. Dan To Be Continued bersambung. Kubung, kubung, kubung. Dan To Be Continued bersambung. Kubung, kubung, kubung.